masih di acara uh, pelolohan yang selanjutnya di sore hari ini mengelola burung berkutut yang uh, tadi sudah diloloh tadi sudah diloloh uh, seperti ini seperti ini uh, kembru jumlahnya 9 ini kemeruyuk 9 ekor dengan uh, ini satu dua tiga empat 5 6 7 8 9 karena karena sering dipegang seperti ini biar apa biar uh, cepat jinak besok gedenya itu jinak jadi uh, fungsi utama untuk yang dari lolohan kan kalau di seperti ini seperti ini dan mudah beradaptasi dengan manusia dan lebih cepat jadi lebih cepat manggung daripada tidak di, uh, dari, lebih cepat apa ya istilahnya lebih, lebih cepat jinak. kalau dari biasanya kalau diberi makan seperti ini dia akan uh, makan tapi kalau dia kalau dia lapar lo kalau tidak lapar ya dia tidak mau seperti itu ya nah, seperti ini untuk memberi makannya seperti ini oh, dia pada pada kenyang nah udah pada, pada kenyang biasanya seperti ini dia mau makan seperti ini udah pada, pada kenyang kayaknya oh seperti ini dia mau makan kalau udah uh, pada, pada kenyang Nah, oh, ini kan dia mencari lubangnya sendiri. Kalau dia lapar mencari lubangnya sendiri. Hmm. Oh, cara makannya seperti ini. Kalau berburung berkutut itu lucu-lucunya kalau seperti ini. Oh, seperti inilah. Eh, yuk, inti sing ngeleh menah, inti sing menah ayo makan makan biar cepet gede biar cepet gede biar cepet manggung biar cepet gayer ayo hmm. yo yo di setelah kalau udah kenyang dikasih air minum cara ngasih air minumnya pakai sendok seperti ini yang kasih air Dan nanti dia akan minum eh kalau tahu ada airnya kan dia minum nah. Nah, agak sendok, agak sendok seperti ini, kalau dia, uh, oh, ini dia minum, kalau, uh. ya, minum, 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 nah. Sudah kenyang dia sudah kenyang Bila tidak mau minum, tidak minum, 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 kenyang dan tidak haus ini. Uh, minum, minum, minum. Udah kenyang, acaranya seperti inilah. Untuk keseruan-keseruan atau uh, memang harus telaten, untuk pemberian, untuk melolohnya itu di pagi hari bisa diloloh dan uh, siang hari bisa diloloh, sore hari diloloh. Malam hari bisa diloloh, biar apa biar cepet jadi, biar cepet uh, dewasa, biar cepet manggung, biar cepet membanggakan pemiliknya seperti itu sudah nah, pada kenyang jadi tidak mau diloloh besarnya seperti ini besarnya sudah oh, terbang-terbang sebenarnya sudah terbang-terbang ini nah, seperti ini lagi lucu-lucunya hmm. ini dengan karakter-karakter yang berbeda-beda lagi lucu-lucunya ekor baru sekitar 2 cm ekornya baru 2 cm kurang lebih 2 cm kurang lebih 2 cm ekornya Loh. lagi lucu-lucunya hmm. ya ini nah, makan lagi Walaupun sudah kenyang dia mau makan terus. Lalu <tuh>, rebutan satu lubang itu buat paruh berdua. Gantian, gantian. Shush, gantian, gantian. Oh, masuk. Ini cucu E lebok ke ya. Dua burung perkutut saling berebut lubang makanannya ini. Dua burung perkutut. Gantian, gantian rebutan rebutan nih oh, rebutan nih lucu ya terus nah nanti lapar oh, rebutan ini yang besar ini maunya makan terus temennya nggak dibagi ini nah. Ah, ayo, sing sisi, sing sisi. Di singkir kewa itu suara terbukti. Oh, sing cilik-cilik itu. Ah. Ah, ini yang kecil mau makan juga. Yang, yang kecil mau makan direbuti di sing gede sing, sing cilik mangan gitu sih sing gede itu ngerusoi ngerebuti wae. Ya. Hmm. Yo. Biar kenyang. Kalau paruhnya masih di dalam ini dibiarkan saja, dibiarkan saja dia bertanda lagi makan ini. Kalau paruhnya di dalam lubang ini, caranya ayah botol air mineral dikasih kain, terus dilubangi tengahnya, jadi dia akan mencari lubangnya sendiri untuk makan atau untuk uh, rebutan makan di sini. Loh ini. Loh. Oh, nah, wow nah. uh, loh yang kedi terus yang mac, ini yang cilik gitu, lagi, nah, ada yang kecil itu uh, berebutan kalah sama yang besar. Yang kecil, kalau rebutan itu kalah sama yang besar. Karena apa? Yang besar itu lebih posturnya lebih gede, otomatis untuk memberi apa? Dorongan-dorongan yang kecil, tenaganya lebih kuat, tuh. yang gede seperti itu. Nah. Nah. Iki oh, ini yang gede maunya makan terus padahal tembolaknya udah besar banget. Ini yang anak tunggal ini kan empat sarang, empat sarang ceritanya ini empat eh, sarang. sarang eh lima sarang, lima eh, sarang yang empat sarang itu isi dua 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 yang satu eh, sarang itu anak tunggal yang ini yang gede ini anak tunggal ini, yang gede anak tunggal yang eh, lainnya itu 22 isi 22 enggak tahu jantan betinanya enggak tahu e, ini nanti tahunya kalau sudah besar e, yang jantan mana yang betina mana Jumbal ini yang besar ini maunya makan terus ini atau sudah kenyang e, e. yang besar itu merebuti terus ini hmm. nah. dan untuk menjadikan burung perkutut eh, yang mentalnya bagus yang mentalnya bandel saya sarankan eh, dari lolohan karena apa? kalau dari lolohan itu sudah terbiasa dengan manusia dan biasanya lebih jinak lebih jinak daripada yang eh, dari alam atau tangkapan alam dan lebih cepat jadi eh, lebih cepat manggungnya lebih cepat seperti itu nah itu dan metode yang kedua selanjutnya bisa dengan cara kasih seperti ini terus dilubangi juga bisa ini contohnya saya kasih contoh seperti ini dilubangi entah itu pucuknya entah itu di bagian tengah uh, itu dilubangi terus nanti dilolohkan biasanya lubangi tengah seperti ini enggak apa apa dilubangi bagian tengah nanti terus uh, bisa dipakai apa gunting pakai gunting juga bisa lubangi tengah bunter lah jika itu Lihat dulu kan di tengah seperti ini, bisa nanti buat paruhnya, tempat paruhnya. Nah, ini dulu ini cerik. Buat paruhnya. Dan sehabis itu kita lolohkan yang belum, masih ke ke kecil lah, silangnya masih. Uh, biasanya dimasuk ke ini, mau makan bisa nih. Lebih cepat seperti ini, hmm, ini loh, kan tahu kalau lubangnya mana, dan anunya mana, tahu. Nah. Nah, oke, makan. Nah, dah kan. nah, kenyang kok ya. Oh, itu udah kenyang ya yang yang masih tembolok masih carikan yang temboloknya kecil dan dia mau makan. Eh oke. Eh. Itu. Itu lubangnya, lubangnya. Nah. Bingung cari lubangnya dia. Nah, eh. Ya bingung cari lubangnya. masih bingung mencari lubangnya lebih cepat kalau saya lebih praktis pakai seperti ini dia tidak tumpah-tumpah hmm. terus pokoknya sebanyak dulu video-video dari saya semoga saja bermanfaat tentang pelolohan cara melolohnya bagaimana eh, cara melolohnya seperti ini yang barusan saya praktekkan di video ini dan ambil sisi positifnya posisi negatifnya jangan diambil mentah-mentah ulasan dari saya ini ambil ulasan-ulasan yang baik dan buang ulasan-ulasan yang tidak baik tentang video saya ini salam rahayu salam kumania salam persahabatan salam silaturahmi salam penyebab tunggal salam keluarga anda lupa pula saya ucapkan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh